Kalabarini sijonba hanya hai nongni bagwi te kaisa kalabarini pandani kaisa mangpili video tubi phajo kintu mo ongkha kalabarini pandani ya omo ongkha kalabarini se swkang haldi ceremony ni video mangpili si norok video ni screen o nugui mankana saboni kalabari wngna naikha saboni haldi ceremony wngkha hingga kai hanya hai chini Kokborok industries ni tei khoroksa actress kaijakna naiphiuka bo wngkha Rumi Debbarma norok jotono sinina bono chini Tripura ni Kokborok industries ni naiki Rumi Debbarma no bini kalbari ni haldi ni ceremony ni video mangpili nong bagai ang tase tui phaijuka bini kalbari wngna naikha o takalai bisi 2025 ni March ni 3 tariko bo kaijakna naikha bini jamai wngkha norok bo jotono sinina ba saima banya bini jamai sabo haipana ang mung sai risini bini jamai wngkha Shankar Debbarma bai bo March ni 3 tariko kwthar rista ba kwthar halugo borok khajagui thangsinai hingga kai taklai 2025 bisio chini Tripura ni kwbangma actor kwbangma actress rok kaijakmani mangpili chung nukha salkisa swkang chung Laibuma Debbarma ba chini singer Chwla Debbarma no kaijakma nukha omo se swkang bo chung nukha chini takhuk Swadesh Debbarma ba chini bukhukje Debbarma ba borok kaisa kwthar halugo khalaimani kaijakma mangpili rok chung nukha hingga kai 2025 bisio kaisa khoroksa kai chini Tripura ni joto actor actress rok khoroksa kaijagui tongbai kha hingga kai hanya hai chini TIPRASA Chwla Sikla rok ni bwkha swbai hanya hai chini tei khoroksa actress kaijakna naijukha je bono crush hwnwi chini TIPRASA Sikla rok khao jong tongnai rok bono imang nugui tongnai rok bongni kha hanya hai taisa baijo khwnai tamni hingkhe bongni crush actress tabuk kwtal halugo manjuna thangka bo kwtal swngchar khanani naikha hingga kai sabo tong chini actress Rumi Debbarma ni crush rok tongkhai kisa comment khai sakhadi hingga kai norok paithak amsa kok sawuni ang ani video no ma parisinai norok ani channel o chajakhe ba like subscribe share khadi mode haite bo kwtal video rok manani bagwi।